Волга, Копейка тата ҫакнашкал ытти кӑсӑклӑ машинӑпа куравра туллин паллашма пулать, пӗлетӗр-и. Вӗсемпе паян кӑсӑкланаҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсемпе ҫӗре ҫитеекен. Ҫакнашкал курав иртнӗ вӑхӑтпа паянхи пурнӑҫа ҫыхӑнтарать. Авто, мото тата авалхи техника фестивалӗ кӑҫал Шупашкарта 11-мӗш хут иртрӗ. Унта хутшӑнакансемшӗн авалхи машинӑсене пӗр вырӑна пуҫтарасси чун киленӗҫӗ ҫеҫ мар, вӑл пурнӑҫӑн пӗр пайӗ те иккен. Ҫак хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑхпа Шупашкарта пурӑнакан Юрий Миллин, сӑмахран, вунӑ ҫул кӑсӑкланать. Курава вӑл ЗИМ машинӑпа килсе ҫитнӗ. 1956 ҫулта туса кӑларнӑ транспортпа хӑй вӑхӑтӗнче паллӑ ҫынсем ҫӳренине пӗлтерет. Унпа ҫӳренӗ заместитель министрсем. Вӑл ултӑ вырӑнлӑ Ижевск хулинчен уже пӗр ҫитсакӑр ҫул каяллах вӑл ман гаражра ларчӗ. Эп ӑна васкамасӑр майпен-маймен ремонт туса пӗтертӗм. Ҫынна тӗлӗнтерес тесе мар ӗнтӗ, пӗчӗккӗ чухнех техникӑпа интересоваться тунӑ. Мотоцикл пурччӗ, мотоцикл ялан пӑсӑлатчӗ ҫамрӑк чухне, ӑна ремонтоваттӑмӑрччӗ, ҫӳреттӗмӗрччӗ, тӑтах пӑсӑлатчӗ. Вара ӗнтӗ ҫавӑн хыҫҫӑн интересленме пуҫларӑмӑр. Совет вӑхӑтӗнче кашни ҫынах ҫакнашкал автотехникӑна лартса курма ӗмӗтленнӗ. Ачалӑхпа ҫамрӑклӑхри шухӑшсене хӑшӗ-пӗри куравра пурнӑҫа кӗртме пултарчӗ. Хам питӗ интересоваться тӑвап тӗрлӗ ретро-техникӑпа, ҫавӑнпа ачапа килсе курас терӗм. Кунтан та эп хама хам питӗ ӳкерме юратап. Камера ҫине вот питӗ видеосем ӳкертӗм, фотосем ӳкертӗм. Ытларах килӗшрӗ Волга машинӑсем. Куравра 60 ытла техникӑпа паллашма май пулчӗ. Ҫак шутра тимӗр утсем те, мотоциклсем те, велосипедсем те. Ретро-пурнӑҫпа кӑсӑкланакансемшӗн ҫак кун чӑн-чӑн уявпа пӗртан пулчӗ. Ахальтен мар вӗсем ҫакнашкал мероприятисенче тӑван анне патӗнче пулнӑ пек вӑй-хал илетпӗр, терӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.